Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf jawrshar dovdov-aer jawr taef-a laer noeqtmq ma de. Iqnan khawf tiqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer yadzoer lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan jawrnan dzeur-euq tiqnan naqliq 12 laf-anr nae naqliq 1 laf-anr keuvni aqduimaf tiqkawv lof-aer saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae tiqkawv lof-aer dzoer ma. Aqyuif aqnyir-or, haeq iqnan-aq, ir lar-euq garma arcuiv maqir muiq nya. Aqjeq mirnae nga laer aernar, haeq gardeuv-anr jeqhaq lafkhoer nar uqyaer yaer nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae ir lar-eu garma arcuiv yawshaq nga. Nar teumirnae haeq gar aqyuif aqnyir danrtav jawrluf-eu maqngeur nar khawfni, yawqmeuq yawq-awr jawrluf-eu uqyaer yaer luf maqsiq nawqha jawrgar. Haeq gar jeqhaq nar uqyaer yaer nga de. Teumirnae ir lar-eu garma khawfni arcuiv yanrkhaeq yakhav nga aqyuif aqnyir-or. Lo zmq laq maqngeur nar, lokeu zmq laq laer arcuiv yayanr nga. Maqyanr nar laeqlar calar nya-ar jeq nya laer heulof-aer aernoeq naeq ma. Aqyuif aqnyir-or, haeq gar heu yamq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-euq. Haeq gardeuv-anr hawluf-eu aqyuif aqnyir-anr heulof-aer sharmawf mir-a. Nawqha narhaq ngae, ngaq nae ngaeq-eu tersar teu gaqmuiq lar mya laq maqngeur nar, maqgaq ma lar nya laq laer tiqpov bof-anr khoflef naeq de. Aqjeq mirnae nga laer nar, ngar gardeuv-anr hawtsaq nyani, janrtsaq nyani. Aqyuif aqnyir-or, haeq gar aqduimaf heugar anrlar nae ghaq maqyurgeuf minav nae, saflar dzardzaq-eu aryamq laer aerdov taq-euq maqngeur nar taqdov taq-euq teu aqgeu jeq-anr tafler-awr nae aqgeu jeq-eu gharduq nga laer tiqpov ja sawr lar ma. Saflar dzardzaq-eu aryamq laer aer-eu teugar teu-aq, aqgeu hmq-anr aqgeu deuq-anr dawqpae taqtaq nga laer aernar, Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer dawqpae taqtaq ma. Haeq laer taq mae, Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer, naef Saqdaq Sanqpaq Yeqsur-anr murjur jur ler-eu maqngeur nar, lawqhaw ler ngae, kaqmur caf khoer lawr, maeflar taq-euq mirnae khaqlo khoer yur-awr nae kaqmur caf janr pyeuf-awq laer heulof-aer naeq mae. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr yur-awr nae naef Saqdaq-anr aerkhof naeq-euq mae laer aerkhof naeq-euq mae. Tsawrhaqzaq dzaqdzaq dawqdawr baqdanae taef-aer daefnya maqngeur-a laer, Miqyaer nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer aernaeq-aq. Nar teu nar, tiqpov parhaw khof-ir ngae, dawq teu dawq-aq, yaerbof lafkhoer anr nga aqyuif aqnyir-or. Geudeuq anr nga laer nar, dawqmaeq maeq-eu sanqbof khawf anr nga. Arhu, hawrjeq, Irsaqleqlav tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae oedov-awr nae aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr jawr ngae, maqnav laer kur-eu, hawrjeq lawr, aqjeq laer maqsiq laer aertaq nga. Maqnav laer kur-eu khoer dzaqdzaq ngae aqyawfmaf, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu khoer dzaq ngae, aqyawfmaf aqgeu jeq maqsiq laer aer dzaq nga. Nar khoerngae yaq-anr nga, aqyuif aqnyir haeq gardeuv dawq teu dawq bifnaeq-eu. Nar teumirnae, saflar dzardzaq-eu laer aernar, aqgeu jeq garkawv-anr aqgeu jeq-anr aermawf nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae aqdui ha-euq nuima saflar-anr ghaq bi urlarni, maqngeur nar noeqtmq jeq yawshuif shuif laer bijavni, haeq tiqghaq nar gardzaq garkawv javlar-awr nae, khoerpaw heupaw maqle nyani, teuvluf shaqluf nar khawfni haeq gar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq taq aqdui ha-anr gardzaq garkawv-anr shawq nyani maqngeur nar nuinoeq khoer lavkaf lavshir taq-eu khoer-anr tseuvpuir nyani aqdui ha-anr maeqbawq bifnaeq laf nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or, haeq laer aertaq nga aqyuif aqnyir-aq, pyurshuir jav-eu tsawrhaq smrmuiq smrbaw deuq lawr, smrmuiq smrbaw deuq myaqmyaq ni yawqhar yawqha lavsaef nga laer aertaq nga. Irshaqzaq-anr sawr nar, nar teumirnae pyurshuir myawqganq jav-awr nae yadzaq yadawr daef-aer nae taef-aer daefnya-anr maqngeur nga aqyuif aqnyir-aq. Nuima lafkhoer nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq maqjav-euq nar, maqanr-euq nar, daefnya-eu laer keuv maqngeur nga aqyuif aqnyir-aq. Nar teumirnae aqcawq yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq nae pyaev tser taq nar, yawqhar yawqha lavsaef-eu khoer myaqmyaq tiqpav nar, pyurshuir jav-eu tsawrhaq nga laer aqyawfmaf pyaev tser dovlaf nga aqyuif aqnyir-aq. Nar teumirnae irshaqzaq nar, yawqhar yawqha lavsaef-eu teunav nar maqjawr nga laer aermawf nga. Nar teumirnae teugar tiqpov parhaw lef ngae, aqdui ha Kalizaq teunav nar pyurshuir jav-eu maqjawr lawr aqyuif aqnyir-aq. Nar, jav-eu nmr jawr taef-a. Aer lawr khawf teunav nar jav-eu laer nmr maqjawr ya. Nar teumirnae aerlef nar, Kalizaq heugar deuq-anr ghawqmyani maqanr ler luf nya gar, yawqhar yawqha lavsaef gar aqjeq mirnae heulof-aer nga laer nar, aqdui ha Kalizaq myaqmyaq tiqpav nar pyurshuir maqjav ni jawrluf mirnae nar, gar lavsaef-eu myaqmyaq tiqpav nar pyurshuir jav-eu deuq laer mirnae, haeq teugar teu nae-awq siqlar nga aqyuif aqnyir-aq. Aqdui ha-euq daefzir taq shiqshaq paw myavnuiv mawrlar-eu gar yadzaq yadawr daef-aer nae, hageuf mawf-eu jeq yageuf-eu gar nae, yawqhar yawqha maq lavsaef ni daefnya-eu maqngeur nga laer, maqngeur nar khawfni mirtsaq khoertav yawdaef daefnya maqngeur nga laer, nar pyurshuir myawqganq jav-awr nae, hageuf mawf-eu jeq zeurgeuf nya-euq khawfni, nuima lafkhoer saflar paw ghaq maqur, maqngeur nar noeqtmq jeq maqjav nar khawfni, tiqnan khawfni maqdaef mawf ni, hawrjeq yawqhar yawqha lavsaef nga laer mawrlar nga. Nar-eu mirnae aqdui ha-euq Kalizaq-anr zanqler paq ghae tiqjeq jav-eu mae aqyawfmaf. Pyurshuir myawqganq maqjav gar nae, aqjox-aer daefnya nga teu laer, maqnoeq shaq ni aqjox jawrnya nga teu laer. Khoerngae tiqjawr, aqyawfmaf aqdui ha narhaq lar ngae, aqdui ha aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq garkawv janaeq ngae tiqjawr, mq khoertav-euq garkawv janaeq ngae tiqjawr lawr, guiqlanq saflar paw-euq garkawv janaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf gharduq-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq dawq laer heulof noeq mae. Aqyawfmaf maqmawr nya, maqnoeqkeuv nya-euq mirnae, nar aqdui noeqtmq luf-eu khoerjeq khoer-aq, aqyawf ha lof-aer maqjav mirnae ngaeqsur ngaeq taef mae laer heulof noeq taef mae aqyuif nymr. Nar teumirnae, aqdui ha aqyawfmaf-anr teunav maqtser Miqyaer-euq garkawv bisiq nya ni khawfni ya laejae-eu mae. Nar teumirnae aqyawfmaf-euq gharduq-aq, aqjeq yawshaq nga aqyuif nymr. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq tiqdawq-anr noeqmawr lar mya haeq laer aertaq, smrmuiq smrbaw-aq Miqyaer-euq mirkhanq-anr le anr-eu taq, lawtaw teu aqghawf-eu laqnaq-eu, aqghawf laqnaq-eu marbyoe gardeur lawr laer irdov-eu maqngeur nar tanqdov-aer navmaqtser shaqdzaeq nga laer. Lawtaw teu aqghawf laqnaq-anr nae marbyoe nae irdov nya khawfni, smrmuiq smrbaw teu Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqle dov nya nga laer aermawf nga, maqle keuv nya nga laer aermawf nga aqyuif nymr. Nar teumirnae pyurshuir myawqganq jav-euq nar, shaqdui dui jeq tiqjeq pyeuf nga aqyuif nymr. Nar-eu mirnae aqdui ha haeq gar saflar paw dzardzaq-eu teumirnae yadzaq nga. Saflar paw dzardzaq-eu laer aer gar nar teugar hmq-anr aer ma aqyuif nymr. Haeq gar saflar paw dzardzaq-eu nar, aqduimaf aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq geujeq nga laer aernar, noeqtmq jeq. Aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeufluf mae. Iqbaxzaq pyeufluf-awr nae yawqghaq navluf iqbax buq-ir mawf mae nawq. Yawqghaq navluf ngar aqjox janr nae iqbax teu hmq-anr yabuq-ir nga teu laer, tiqghaq-ir maqjawr aqyuif nymr. Yawlaeq jeq mrnya laer-aq, ngar-aq iqnan-aq nuikhanr tiqshir ma laer yamr ma laer, ngar-aq tsaq-awr dawr-eu maqngeur nar ngar yawmuiq ma laer noeq tiq ghaq maqjawr-a. Aqcawq-anr yawdoer jeq janr-ir nae, aqcawq-anr maqmuiq jeq janr-ir nae, uvlar ngae tiqjawr yawqhar yawqha ngar-aq maqgar mya laer noeq-aq tiq ghaq maqjawr aqyuif nymr. Nar teumirnae, arnavni doer nga laer aerkhawf ni, maqmuiq-eu jeq mr dzeur-euq nar, aqyawfmaf-anr maqngeur nar aqyawf-anr yawf noeq ler mae. Ngar-aq iqbax naf nya, ngar heulof maqpyeuf mawf nya laer, nar tsawrhaqzaq teugar heu, heu hmq-anr buq-ir nyani povluf-eu nga aqyuif nymr. Nar teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya ma lawr aqyuif nymr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf heulof-aer taq mae, ngar-aq garma ma laer, ngaq-anr maqghoe nar Aqda Miqyaer jawrgar tiqghaq-iq maqle keuv nya laer nar, teugar teu nar, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq nga. Nar, Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer nar haeq laer aertaq, mq-eu lafov lawr, mq-eu, mq teu mq hawrjeq mq-eu uqmov, teugar teu lawr tsawrhaqzaq-anr aermawf nga. Kakhof-eu jeq biza ni maqngeur nar, iqbax nae bibuq-ir ni tsawrmyanr tiqmyanr maqbif taq laer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr maqngeur nar, teugar teu hmq khawf ni tsaqler nga gar Sanqpaq Yeqsur nae ngar-aq garma ma laer aer-eu gar hawngae. Nar teumirnae aqdui ha iqnan saflar paw dzardzaq-eu laer aer teugar teu-aq teugar aer ma aqyuif nymr. Noeqtmq jeq javlar-eu, iqbax naf nya or-ir laer, or ngar-aq shir nar gardeur ya ir maqsiq or-ir laer, or ngar-aq nuima maqsar nya-ir laer, ngar-aq aqpiq aqbawr nae caw dzaqlef-eu guqdzaq luf-eu khoer hmq-anr daqluf nya laer noeq nar, haeq gar Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae tiqpov daer deuvtsaev jav nga aqyuif nymr. Aqdui ha aqkaqzaq garhu arhu dzeurlaf ngae beu, lawrcif aqkaq mae lawr aqyuif nymr. Haeq nar beu aqdui ha yalawr yasaer mae lawr. Nar, zaqdzmr daefle nar khawf ni, khoerlof naef guqlar jir, khoerlof ghae jir laer aer mae lawr aqyuif nymr. Nar, aqgeu jeq tiqjeq janrbanq nar khawf ni khoerlof yalawr-a jer, khoerlof ya cafdzae-a jer laer maqngeur nar naef guqlar laer khoerlof aer aer khoer heu laer yawkaf yawsir janr nae aqdui ha janrjanr shaq ma lawr aqyuif nymr. Aqnymr-aq aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-awr nae khoerjeq dawqtawvluf-ur ghaqler jir-euq mirnae tiqjeq janr maqloq nga aqyuif nymr. Haeq teu ngar noeqtmq jeq javlar-eu, noeqtmq jeq javlar-eu aer-eu khoer-aq nuima lafkhoer khaqduq ni ghae, khaqduq ni ghae aer-eu khoer-aq maqguv lawr aqyuif nymr. Iqnan haeq aqduimaf yawdaef daef teugar teu naef guq dzaqlar gar maqya guv ni yadaef mya lawr. Haeq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya dzeur-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu-aq nga laer siqnya dzeur-euq mirnae, aqyuif nymr teumirnae aqdui ha-euq saflar paw lavsav-eu teu-aq, yawduir ma-aer muiq nga aqyuif nymr. Yawduir ma-aer lavsav par ghae nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer kurcawq-eu ma. Iqnan khawfni tiqkawv lof-aer haeq gar aqduimaf-euq saflar teu lavsav kar-eu laer, ghaq bif kar-eu laer, tiqnan lafkhoer hawq smq byawr yadzaq mya lawr aqyuif aqnyir. Uqshawq paw dzaq-awr nae gar mr-ir nar beu, hae, ghanr hawq maeflar nar beu, maqpar baeqler mya lawr, naeflar taq-euq mirnae yadzaq mirnae, guiqlanq saflar paw-euq dzar khawfni khoerlof ghae nga aqyuif aqnyir. Aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof maqgui taq, Miqyaer maqshar pov, Miqyaer naeq-aer caw maqcawq taq-euq nar, gardzaq garkawv dovlar ngae maqngeur nar, noeqshaq noeqzanq-anr jeq keuvle ngae tiqjawr, aqdui ha yawqha-euq nuinoeq nuisawr nae tanqpir-eu laer maqngeur nar, aqdui ha maqjanr nya nga aqyuif aqnyir. Nar aqdui ha nuinoeq nuisawr teugar teu nae maqtanqpir nya nga. Ghaq teunav nar maqur nga aqyuif aqnyir. Ghaq teunav nar tanqpir nyani aqdui ha nuinoeq nuisawr teugar teu nae tanqpir nya-euq nmr, aqduimaf tsawrhaqzaq taq maqpar shaq mae aqyuif aqnyir. Nar teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr yawghoe nga. Nar haeq teu ngar saflar paw dzardzaq-eu laer aer-eu. Teumirnae aqduimaf haeq heu yamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiq ma laer aer-eu dawqcar-anr narhaq-ir ma. Nar gardeuq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae aqdui ha-euq gharduq lawr, aqdui ha-euq gharduq shaq-awr zanq-eu maqngeur nar, nar-awr gawr-eu maqngeur nar khawfni lafyaq khoertav kamq shir-euq khoer aqbar dawv-anr taq ma. Nar teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-ir ma aqyuif aqnyir. Ngar siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngar dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernuiv smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq ma de, aqdui ha gharduq shirdan naeqlaf-euq. Haeq gardeur hawluf-eu tiq ghaq pyurshuir jav gar nae aqjeq mirnae yawqha yawqha lavsaef nga laer boftaq nga. Laqkhaq caer maqngeur laer. Teu nar, ngar khawfni teu nar maqsiq nya de. Aerlawr khawfni, อัตราการฆ่าตัวตาย laer nga lawr. Hawrjeq lawr, pyurshuir jav-eu deuq คนที่มีอันจะกิน laer nga lawr, teudeuq aqcir myaq nga laer aertaq nga. Nar teumirnae gar Google gar le anrler nae khawfni pov haw nya mae de. Teugar teu lawr, yawduq duq yawcir cir laer siqduq mawf nar laer aertaq nga. Irsaqzaq hawr nae pyur jav-eu deuq hawr nae pyur maqjav-eu deuq คนที่มีฐานะ hawr nae ฐานะ maqjav-eu deuq aerlef nar คนที่มีฐานะ deuq aqcir myaq dzaeq nga laer. Aqduimaf yawdaef daef ngae khawfni, yawdaef daef gar khawfni, irsaqzaq maqngeur nar hawq shar shar-eu deuq hawr nae, sarsuq ni aqcir daef-eu deuq hawr nae, teu nyiq deuq-anr aer ngae, arcav paf saef nga jer, heulof nga jer laer aer-eu teugar teu, irshaq shaq mirnae, hawrjeq lawr hawq shar shar-eu mirnae paf saef nga laer aer-eu khar maqya gaq-awr. Teugar teu keuv yawqha siqduq mawf nya, maqngeur nar khawfni yawqha povduq mawf nar gar Google aqnymr aqyawf awr nga haeq gardeur, muiqteuq gardeur nae tiq aer haeq taef-aer povmawr nya nga aqyuif nymr. Gardeur hawduq-ir-awq geuf nya mae. Aqyuif nymr haeq gardeur aqduimaf gar dzawgeuf gar le-anr ma. Aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, uqshoe ba aertaq-euq lof-aer, yawqha-anr lawr, yawqha-anr aqjox-aer baenaeq laf-eu nga laer siqnya-awq laer. Nar teumirnae, uqshoe ba haeq gardeur pyurshuir garkawv-anr nae tiqpov paq-aer ma. Aqdui ha Kalizaq nar lawr, uqshoe ba ngar aer-eu teugar teu-aq, myaqmyaq tiqpav nar yawmaf Kalizaq maqngeur nga laer, Miqyaer maqsiq nya nga laer aer-eu teugar teu-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe nae aer ma de. Yawqha yawqha saef-eu laer. Aqdui ha Kalizaq yawqhar yawqha maqsaef hmq-a, maqsaef jav. Aqjeq mirnae nga laer nar, zanrdawq khofdawq khawfni aertaq mirnae lawr, tsawrhaq taqsaef laer aertaq mirnae nar, yawqhar yawqha saef-eu khawfni tsawrhaq-anr saef-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqdui ha-anr maqbi saef-a. Nar teumirnae aqdui ha maqsaef nya. Nar teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq siqnya deuq-aq, yawqha mawrdo yawqha maqsaef-a. Nar teumirnae nyiq jeq tiqjeq nar, hawrjeq Lormav sanqbof deuvma 3 deuvzaq 16 maqngeur nar-euq deuvzaq, hawrjeq deuvma 6 deuvzaq 17, 18, 19 khawfni aertaq, aqdui ha mawrdo teu-aq uqduq tanqnymr nymrma laer yawshawr saflar jawrduq-a laer, aqsurghaq uqduq tanqnymr nymrma maqngeur nar yawshawr saflar jawrduq teu hmq-anr lavcawv nar, Miqyaer khawfni heughaq-anr lavcawv ma laer aertaq. Nar teumirnae aqdui ha yawqha mawrdo-anr lavcawv nar lawr, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma Sanqpaq Yeqsur uqshoe gar darkawq lafyaq-anr taftaeq-aer nae bishir-euq maqngeur nar shir-euq heugar deuq nae kakhof naeqlaf-eu uqduq tanqnymr nymrma, aqyawf shiq nae tsiqshawr taq-euq uqduq tanqnymr nymrma hmq-anr lavcawv-euq gar dur mae. Nar teumirnae Miqyaer khawfni aqdui ha lavcawv ma laer aertaq, aqsur lavcawv nar. Nar teumirnae Kalizaq deuq-aq heu siqnya taq-euq mirnae, hawrjeq พื้นฐาน laer nga lawr teugar teu lawr, teu siqnya taq-euq mirnae ngaq nae noeq ngae-aq, maqsaef paq laer noeq mir-a. Maqsaef paq taef maqngeur, dir aqmar Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw-awr nae aqdir aqmar Miqyaer-euq dawq siqnya taq nar, yawqhar yawqha maqsaef-a laer heulof jan mya de. Nar mirnae haeq gar deuq-anr yasiq nya nga. Iqnan aqdui ha teu-eu garkawv-anr nae dzawlar ma. Yawqha-anr aqjox-aer baenaeq laf-eu nga laer siqnya-awq laer aertaq gar nae dzawgeuf lar ma de. Iqnan haeq gar deuq-anr ghaq yurgeuf lar-eu teugar teu-aq, heulof kurcawq ma. Ngaq nae tiqkawv lof-aer bi le caw mawf mya. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqdui ha-euq mawrdo Miqyaer nae baenaeq laf-eu teu lawr, aqjox-aer bae-euq maqngeur nar, aqjeq mirnae bae-euq maqngeur nar, aqjeq ghae le laer mirtsaq khoertav daefle taq-anr nae jawr nga teu laer noeq-eu ghawqmya ghaq jawr bawm. Nar teumirnae arhu-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maqya gui maqngeur nar maqsiq nya ngae-aq, aqdui ha mawrdo teu aqjox-aer daefle-awr nae, aqjeq baqdanae daefle-euq maqngeur nar, aqjeq mirnae daefle nae shaq nya le heu laer aqdui ha maqsiq nya. Ngar arhu Miqyaer-anr maqsiq nya ngae noeq haw-euq tiqjeq jav-euq nar, ngar nmr jeq maqdaef le nmr-aq lawr mya laer tiqjeq gardanr maqtsoeq nya laer aqcawq lof-aer khawfni maqya byawq maqya tser gha nya laer heulof-aer noeq haw-euq mya. Tiqjeq maqpoeq maqlawq nya laer aerlawr khawf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr hawngae maqngeur nga de. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daefle teugar teu-aq, Miqyaer-euq bawqtov, Miqyaer-euq arpyar, Miqyaer nae noeqtsaev taq-euq tiqjeq pyeuf nga. Nar, Erpersu sanqbof aertaq nar, deuvma 1 lafkhoer aertaq nar, mqmir maqbae mirnae nae aqdui ha-anr bidaef le laer, aqdui ha-anr bijawr le laer, Miqyaer-euq nuinoeq-eu lafkhoer nae baedzeur taq nga. Haeq laer mawrlar nga. Nar teumirnae maqyaer maryaer daeflar-euq daefle-euq maqngeur nga laer haeq ngaq-anr siqlar nya. Nar mirnae haeq gar deuq-anr hawngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae, Miqyaer-euq dawq yasiq nya ngae tiqjawr, yawqha mawrdo teu arnavni poeq-awr arnavni lawq-awr nya laer aqdui ha-anr siqlar aqyuif nyir-or. Nar tiqpov paraer ngae, tiqjeq paraer ngae, aqdui ha mawrdo teu tiqjeq gardanr maqtsoeq ngeur nmr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav zafkale-awr nae, aqyawf-euq mawrdo teu aqdui ha-anr maqlawr naeq-a. Haeq teugar teu nae awq mawrlar nga. Nar teumirnae haeq gar deuq aer ma de, Sanqpaq Yeqsur nae mr shar-euq maqngeur nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr boftaq-euq teugar teu aqdir aqmar pyeuflar-euq dawq nga laer mawrlar nga aqyuif nyir de. Aqjox mawrlar nga laer nar, aqnymr aqyawf ha yaqsiq tsawrganr anr nae maqngeur nar, dzawsawr taq-euq yawgor deuq aqyawfmaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu-aq jaqmyawf-a, maqngeur gar boftaq-a, dawqmawq dawq oer taef-a laer aqyawfmaf lavpyeuf mawf-a. Khoermirnae aqyawfmaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr boftaq-euq khoer, arhu dzeurlaf-eu smq tanr khof dzaeq-eu maqngeur nar smq par khof dzaeq laer aer-awq. Heugar boftaq-euq khoer maqngeur nga, jaqmyawf nga laer lavpyeuf-eu laer aqyawfmaf povduq-eu laer povluf mae. Khoerngae tiqjawr aqyawfmaf povduq mae. Ngar yawawq laer nyiq jeq aer ma gar deuq aqyawfmaf nae pov-eu. Haeq laer taq nga, สื่อข่าว BBC laer nga aqyuif nyir-or. Baq lawr ทั่วโลก mirkhanq-eu สื่อข่าว narkhaq deuq aer nga. Aqyawfmaf Sawrdoq meuq hawr nae Gomorlav meuq teu Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nar heulof-aer taq, Aqbyaqhaq-euq zir-anr Lawrtav jawrluf-eu Sawrdoq meuq Gomorlav meuq-anr mq-mr nae miqdzaq miqlmr gaka le-awr nae meuq-eu meuq lanni puivdzaq jir-aq laer. Nar Lawrtav aqyawf-euq miqzaq khawfni laer narkhan nanr-euq hawr nae lawr saqduq hawzeur pyeuf-ir-aq laer taq. Nar khoer ngeur maqngeur nga laer aqyawfmaf pyeuf tser haw-aer ngaq aqyuif nyir-or. Khoerngae tiqjawr สื่อข่าว BBC aer-eu นักวิทยาศาสตร์ deuq aqyawfmaf pyeuf tser haw ngae, aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv lawr ngaq laer aqyawfmaf pyeuf tser dovlaf. Haeq gar deuq สื่อข่าว BBC gar deuq haw-ir-awq mae. Ngaq maqngeur nar khawfni ngaq-euq Facebook paw heugar deuq โพสต์ taq ma hawrjeq พี่แชมป์ nae ngaeqtaq-euq haeq teugar deuq haw-ir nya mae. Khoergar nae nar dzar tiqkawv Morseq nae Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-awr nae, irner iqmalavshav-anr irkeuv ngae tiqjawr, iqmalavshav khoer laer lavpav ghae-awr nae, Irjirtuv tsawrhaq taelar ngae lawr. Irsaqleqlav tsawrjeuq nae laer can tsaev ghae khoer aqdir aqmar aertaq nga laq, maqngeur nar jaqmyawf nga laq laer aqyawfmaf pyeuf tser ngaq aqyuif nyir-or. Khoerngae tiqjawr aqyawfmaf haeq นักวิทยาศาสตร์ deuq ir-awr nae pyeuf tser ngae tiqjawr aqyawfmaf ircuf dawqdan ir-anr deuq-anr khaer nae bi ir-anr haw ngaq. Paf, irner iqmalavshav-anr de ir-anr haw ngae tiqjawr, Irjirtuv-euq yaermaf-euq manqlav lawq khoer maqngeur nar, rorma laer kur nga lawr, aqyawfmaf guirdeuv deuv gar zmq khoer khoermawr aqyuif nyir-or nar yurdov laf ngaq. Nar teumirnae teu-aq aqdir aqmar pyeuflar-euq jeq-a, aqyawfmaf maq lavbyov nya. Nar teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-aq aqdir aqmar pyeuflar-euq jeq ngaeqtaq-euq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf nyiq par khof dzeurlaf nga lawr, nyiq tanr khof dzeurlaf ngae daefle-a laer boftaq-euq khoer khawfni, arhu Sanqpaq Yeqsur maqdaefle ngae nae tiq tanr khof yarkhof byan ngae nae boftaq-euq, Morseq nae aertaq-euq maqngeur nar Miqyaer dawq ngaeqdan deuq nae aertaq-euq, aryar dawq-awr nae byanlar taq nga laer aer nga aqyuif nyir-or. Aerlef nar dawqtawvluf byanlar jir lof-awq dur nga. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aertaq-euq nar, tiq hmq taef nga maqbyanlar-euq khoer-aq, aqkar Sanqpaq Yeqsur aqyawf arlaq jaqshir lof-aer zafkale mae laer aertaq-euq khoer, khoernga maqbyanlar-euq nar, aqkar tiqnan byanlar taef laer heulof noeqtmq ma. Nar teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq taq aqdir aqmar pyeuflar-euq dawq pyeuf-awr nae, jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu jeq mae. Nar iqnan ngar heulof-aer aer ma. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf heulof-aer taq, iqnan ngar laer aertaq, aqyawf Erpersu meuq-eu jawr-eu, Gawrliqtu meuq-eu jawr-eu maqngeur nar, Pirlirpiv meuq-eu jawr-eu aqyuif aqtsu deuq kur uiq nae heulof-aer taq, iqnan ngar ngaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv nawmaf-anr maeqnaeq teughaq ngar laejae duidui ma laer. Nawmaf-anr Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aernaeq-eu teu-aq, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae laer, ngaeqpar ghae tiqjeq pyeuf-eu mae laer. Nar teumirnae iqnan ngar nawmaf-anr tsafgaq naeq dzeur-euq mirnae, haeq iqnan nae nar ngar nawmaf-anr yaghawq-ir-awr nae ngar maqjawr-eu ir ngae tiqjawr, haqyaer nawmaf jawrgar oe nae nawmaf-anr kawf taq le mae laer, nawmaf yanr daef-awq laer. Khoerngae tiqjawr nawmaf maqyanr ni daef nar, nawmaf yaeqbawq sanrlof-aer daef nar, ngaq-anr maqpar dawr mae de laer nae dzeur mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf ha, aqyawf aqcawq hawrjeq khoerdeuq-anr tov-aer naeq-a. Nar teumirnae teugar tiqdawq anr-a. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv teugar teu-aq, aqdui ha Kalizaq deuq, Kalizaq maqngeur deuq-anr janaeq par ghae-eu aryaer huiqdui dui tiqjeq pyeuf-eu nga laer nar, teumirnae Miqyaer-euq garkawv maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur garkawv ya janaeq nga. Iqnan haiq gar Kalizaq maqngeur deuq narhaq luf nar khawfni, ngar heulof-aer ma. Ngaq-euq gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur garkawv nawq-anr janaeq-eu teu-aq, aryaer huiqdui dui-eu jeq naqpav tif ngaq-euq daefzir nae, nar teumirnae iqnan ngar ya ja-eu mae. Ngar ya ja sawr naeq mae, ya ja shaw naeq mae. Nar-eu mirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv narhaq lar kar-euq aqduimaf daefzir nae aqjeq taf nya laer. Haeq gardeur haw-aer ma aqyuif nymr. Yawqha-anr aqjox-aer baenaeq laf-eu nga laer siqnya-awq laer aer garkawv nae dzawgeuf-eu maqngeur nar khawfni, teugar kawv nae aqdui ha arlawr lawr-aer tiqjeq tiqjeq-aer hawgeuf ma aqyuif nymr. Aer laer taq nga, Jaceuq deuvma 139 deuvzaq 13 heulof-aer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq lafkhoer anr-eu jeq-aq, nawq nae shaev-awr, ngar ngaqma-euq uqma-euq lafkhoer jawr ngae, nawr ngaq-anr dzeuf-eu mae laer taq nga. Guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif nymr. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqnan Aqda Miqyaer-or, haeq nawq nae aryamq bifnaeq laf-awr nae ngamaf saflar paw dzardzaq-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae, Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-euq yaerbof yaerdawq ngamaf-euq saflar paw-anr dzar bifluf ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, iqnan ngamaf nae yangaeq yatmr-eu teu, yanarhaq-eu teu, tsawrhaqzaq nae noeqdov-eu dawq taqbi pyeuf lawr. Nawq-anr nae oe-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nae oe-euq dawq ngamaf daefzir aqdir aqmar ngamaf-euq saflar ghaq khavlar nyani, zmq geuf nyani nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur jawrmyanr ghoer shar ma. Aqyuif nymr-aq gardeuv-anr Jarlif heudeuv maqngeur nar khawfni yaerbof heudeuv aertaq gar hawngae, aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq lafkhoer anr-eu jeq-aq nawq nae shaev-awr laer ngaq shaev taq-eu hawr-eu, ngar ngaqma-euq uqma-euq lafkhoer jawr ngae, nawr ngaq-anr dzeuf-euq mae laer taq nga. Aqyuif nymr-or, haeq gardeuv aer ma, uqshoe aer-eu lof-aer aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daefle teu, aqjeq mirnae daefle-euq laer, aqjeq ghae-euq daefler nae jawr nga le laer noeq-eu, Miqyaer nawq-anr, nawqma-euq uqma maqngeur nar, aqdui aqma-euq uqma-anr maqanr ler minav nae, Miqyaer aqyawf-euq nuinoeq lafkhoer baetaq dzeur-aq aqyuif nymr aqdui ha. Nar teumirnae, Miqyaer aqdui ha-anr bidaef le teu-aq, aqyawf-euq gar bimr-eu, aqyawf-anr bisiq nya-eu, aqyawf-anr bijaceuq-eu, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr yawshaef khanqsaer dov-ar ni bidaef-eu laer bae nga. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr biciq huiq biciq manr-eu laer, aqyuif nymr, haeq gardeuv tiqdeuv par haw-ir ma. Irsaqyar deuvma 43 deuvzaq 21 lafkhoer lof-aer taq nga. Aqyawfmaf ngaq-euq gharduq ngaq nae bae-euq tsawrhaq pyeuf-awr, ngaq-anr jaceuq-eu cardawq car taef-a laer taq. Aqyuif nymr, haeq gardeuv hawsher. Miqyaer aqyawf aerluf-eu, nawmaf laer mawf nga, ngaq-euq gharduq ngaq nae bae-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae laer, ngaq-anr jaceuq-eu dawqcar maqngeur nar cardawq car taef-a laer, aqyuif nymr, aqduimaf Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer aqdui ha-anr bae-euq teugar teu-aq, aqyawf-euq pyurshuir myawqganq maqngeur nar aqyawf-euq myawqganq pyeuf nga. Miqyaer-euq gharduq-aq, aqdui ha mae, tsawrhaqzaq mae, poeqdui dui-eu jeq pyeuf-eu. Nuijeq teu-aq, aqyawf nae baetaq-eu taef, aqyawf nae baetaq-awr nae, aqyawf-euq zmqjeq pyeuf-eu taef nga. Nar aqdui ha nar maqngeur nga aqyuif nymr. Aqdui ha nar aqyawf-euq saflar dawv-anr taq-awr nae, aqdui ha-anr yawqhar yawqha tsergeuf nyani bifnaeq taq nga. Haeq teu nga. Yawqhar yawqha tsergeuf nyani bifnaeq taq-euq mirnae, Miqyaer aqdui ha-anr tiqpov taef-aer, nawr-aq ngar uqduq yatanq-ar de laer, maqtanq maqgeuf nya de laer, maqka tir lar nga aqyuif nymr. Miqyaer aqdui ha-anr yawqhar yawqha bi tsergeuf nga. Yawqhar yawqha tsergeuf nyani, aqdir aqmar pyeuf-eu dawq teu jeq ter aqdui ha-anr aernaeq nga aqyuif nymr. Aernaeq-aer nae nawq-anr tserpav-awr bibir pav nga. Yasiq tsawrganr bifnaeq laf-awr nae, aqgeu tsaq nga maqtsaq nga laer bi tsergeuf-awr nae, aqdui ha-anr yawqhar yawqha bi tser nga aqyuif nymr. Haiq khoer nga aqdir aqmar pyeuf-eu jeq pyeuf-eu laqkhaq caer lar paq-aer pyeuf-eu. Yawjeq mqjeq Miqyaer aqdui ha-anr bae ngae, yawqhar yawqha maqtser geuf nyani baetaq nmr, Miqyaer uqduq tanq khawfni khoer-aq, nuima nae lar-eu jeq pyeuf-eu maqngeur nga aqyuif nymr. Aqjeq mirnga laer nar, Miqyaer nae aqyawf nae baetaq-eu lof-aer daef-euq mirnae, aqyawf har baetaq-euq lof-aer pyeuf-euq mirnae, nar, haeq laer aer ma, mqtav ghaqkhaer khoer Aqda Miqyaer aqyawfmaf-anr bae ngae, aqyawf-anr kuirlaf geuf laer baetaq-euq mirnae, mqtav ghaqkhaer khoer-aq, aqyawf kuirlaf geuf nga. Nuijeq maqpyeuf-ir nya nga. Nar teumirnae, yawjeq majeq aqdui-a tsawrhaqzaq nae baetaq-euq khawfni, irpuq teu bae ngae tiqjawr lawr, irpuq teu-aq ircuf khawf-anr nae bi zmq laer baetaq-euq mirnae, aqdui ha ircuf khawf-anr nae zmq luf nga. Yawqjeq yawq laer maqpyeuf-ir nya nga. Nar teumirnae, aqdui ha tsawrhaqzaq heulof maqdur nga. Aqdui ha tsawrhaqzaq nar, nuima bae-anr taq-awr, saflar dawv-anr naeq taq-awr, yawqhar yawqha tsergeuf nyani bifnaeq taq nga. Aer tmq ngar beugar-eu jeq jav-eu. Nar teumirnae Miqyaer aqyawf aertaq-euq, aqdui ha aqyawf-anr uqduq tanq-eu geur mae. Aqdui ha aqyawf-anr uqduq tanq-eu laer bi jaceuq laer baetaq-euq ma laer, nawr tmq-anr tsergeuf-awq laer aermawf nga. Nar teumirnae haeq gardeuq-anr heulof siqnya-euq mirnae aqdui ha aqjox ya janr caw nga laer gardeuq-anr haw-aer ma. Dzawgeuf-eu ardanq bae-euq jeq nar, mrnya-eu yawnya dawqtawvluf Miqyaer nae bif-euq mae laer nawr heulof-aer yasiq nya nga. Ngar heulof-aer yasiq nya nga. Aqdui mrnya-eu yawbymr yawnya dawqtawvluf, yasiq tsawrganr dawqtawvluf Miqyaer nae aqdui ha-anr bif mae laer yasiq nya nga. Aqjeq mirnae heulof-aer aer nga laer nar, bae ngae nae nawq-anr Miqyaer nae bae-euq mirnae, Miqyaer nae bae-euq mirnae, Miqyaer nae bae-euq jeq nae dovlar-euq khoer-aq dawqtawvluf Miqyaer nae bif-eu jeq pyeuf-eu nga. Nar-eu mirnae aqdui ha-euq yawbymr yawnya teu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jeq pyeuf-awr Miqyaer-euq nga laer heulof-aer mawrlar nga. Nar Miqyaer nae baenaeq laf-eu daefzir teugar teu Miqyaer-euq gharduq zmq ngae, aqdui ha Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-eu jeq pyeuf-eu nga. Miqyaer nae yawbymr yawnya bifnaeq laf-eu khoer, khoer Miqyaer-euq gharduq zmq ngae, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-eu jeq khawfni pyeuf nga. Gardeur haw ma. Lormav deuvma 12 deuvzaq 6-anr nae deuvzaq 8 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae, aqdui zataq-euq lafsawq maqdur ler-a laer taq nga. Aqdui lafsawq teudeuq zmq kar-euq laer aertaq nga. Aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafsawq teu maqdur ler-a laer, tiqghaq tiqjeq tiqjeq tiqjeq, tiqghaq saqlaq geuf, tiqghaq nar buqcawv geuf, tiqghaq nar buqsaer geuf laer heulof jawr nga. Tiqghaq nar dawqcar sheuqghae-eu ghaq geuf laer, tiqghaq nar nar maeqbawq bif-eu, tiqghaq nar nar maeq-awr tsov-eu, tiqghaq nar nar Miqyaer-euq dawq ngaeqdan laer heulof-aer taq nga. Haeqgar aertaq nga. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq za-euq ngeur nar, jan-eu ghaqkhav-eu lof-aer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan laer taq nga. Deuvzaq 7, kuirlaf zaqkhav geuf-eu lafsawq zataq-euq ngeur nar, kuirlaf zaqkhav geuf-awq laer taq nga. Maeq-awr tsov-eu lafsawq zataq-euq ngeur nar, maeq-awr tsov-awq laer taq nga. Haeqgar deur par haw-ir ma. Deuvzaq 8-anr, ghaq bif-eu lafsawq zataq-euq ngeur nar, ghaq bif-awq laer taq nga. Bif-awr damq-eu lafsawq zataq-euq ngeur nar, bif-awr damq-awq laer, nuima jerlov ni bif-awr damq-awq laer taq nga. Sheuqghae-eu lafsawq zataq-euq ngeur nar, laejae-awr sheuqghae-awq laer taq nga. Nar, ghawqshaq gaq-eu lafsawq zataq-euq ngeur nar, lawr, ngeur nar, laqkhaq caertavni ghawqshaq gaqnaeq-awq laer. Aqyuif nyir haeqgar dzeurlaf ngae, jawrnan dzeur-euq smq nan nga nan dzeurlaf ngae, ngar heu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq biftaq ma. Tiq hmq tiq hmq tiq hmq tiq hmq-aer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu aqjox gar aermawf la nar, kuirlaf zaqkhav geuf-eu aqjox gar aermawf la laer ngar heulof-aer gardeuq-anr heu tiq hmq tiq hmq-aer ja sawr taq ma. Gar hawpov-eu nya mae. Ngar iqnan gar heu maqpar ja, yawr jeq lawr, maqpar ja shaw ma. Haeq gardeuq-anr aqdui ha nae zataq-euq lafsawq teugar teu Miqyaer nae bifnaeq le nga. Teumirnae aqdui ha teugar teu ya zmq nga. Haeq gardeuq-anr aer ma. Nawr danrmq beu nya-aer laq? Danrmq beu nya teugar teu-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq nya laer nawr noeqluf ma laq? Miqyaer-anr maqsiq nya tsawrhaq maqnoeq-a. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq yawqha nae, yawqhar yawqha nae dzaw nya le, yawqhar yawqha bym-awr nya le laer aqcawq-anr heulof-aer tsafgaq dzawrgaq luf mae. Nar, khoerlof tsafgaq dzawrgaq luf-eu taef maqngeur, yawqha-euq yawbym yawnya khoer aqcawq-anr byaqmawr luf mae. Haeq teugar teu beugar-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-awr nae maqsiq nya-eu gar beugar nga. Nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya dzeur-euq nar, teu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq mae laer siqnya dzeur-euq nar, yawjeq mqjeq lafsawq laer pyeuf-eu nar, tiqnan Miqyaer nawq-anr maqbif ni khawfni yurkhof nya nga. Lafsawq bifnaeq-eu jeq mirnae, yawqhar yawqha jav-eu jeq maqngeur mirnae, aqjox yurkhof nya nga. Nawr laer muimuiq-eu ki danr beu beu luf-eu teugar teu, tiqnan taef-aer maqbeu nyani pyeuf-ir-a laq? Khoerlof nmr dawqtawvluf maqngeur jir nawr. Aqjox ghae nya nga laer nar, laeqlar calar nae aqlaf teu danr maqbeuv nyani-awq pyeuf-aer nya nga iqnyir. Aqdui ha gardanr maqzmq tsoeq ni, aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov-aer ni zmq nar haeqlof pyeuf nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq gharduq aqdui ha ya zmq nga. Haeq gardeur Miqyaer-anr siqnya-ar deuq nar beu, Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae maqngeur nar khawf ni guiqlanq shar ngae, Kalizaq deuq uiqlar ngae, yawqha nae za-euq lafsawq teu dmr beu teu maqngeur nar khawf ni kawv-anr diq laf laer teu yur nae Miqyaer-anr jaceuq ma lawr. Khoer-aq Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu jeq, khoer-aq Miqyaer nae bizmq laer, bizmq laer lafsawq bifnaeq laf-eu gar zmq tsaqluf nga iqnyir. Haeq gar heulof mawr-a nga iqnyir. Nar, aqdui ha yasiq tsawrganr nuinoeq nuisawr teu tiqghaq nav nav, or, yawkhav sawr nya. Pyurshuir nanqmyaq maqngeur nar khawf ni tov laer laer kur-a laf, aqkaq dawq jov-aer nmr, arbof armawr khoer, nanqmyaq khoer sawr-eu khoer tiqkhaer khaeq sawr dov nya. Tiqkhaer khaeq nar sawr dov nya. Ngaq gharduq nar teu sawr-eu teu-aq, yawkhav maqsawr-eu nya iqnyir lawr. 100, 200, 400, 500, 600, 700, 1000, 2000 laer heulof yurgawv-awr nae heugar teumyav khoermyav za ngaq jer laer nae-aq, tiqkhaeq taef-aer nmr maqsawr dov nya iqnyir nga. Arciv yawmyanr gaq-euq mya. Pyur 10000 bi sawr-awq lawr-aq, 1000000 bi sawr-awq lawr-aq, yawmyanr ya sawr-eu mya de ngaq-anr ghawqmya gar nae zalar nar, khoer-aq ngar teunav nar maqsawr-eu nya. Nar tiqdeuq nav nav yawkawr nga iqnyir. Yawqha-euq uqduq teu kanrkir ler lof-aer pyeuf nya nga. Yawduir ma-aer sawr nya nga, kawrkawr ma coeq coeq myav myav sawr nya nga. Haeq teu khawf ni tiqghaq nav nav, ngar bymr ngar nya-eu ur ngaq-euq nmr nmr arnav nar muiq-eu maqsiq nya ur-ir laer arlov lov laer heulof-aer noeq nga. Nar tmr mqsmq nae, tmr mqsmq nae khanqsaer tawvluf laf maqngeur nar, yawqjeq yawqjanr luf laf laer nar maqtsaq nga iqnyir. Tmr za-euq ngeur nar, aqdui ha tmr mqsmq-anr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeufni ya zmq nga. Nawr pyurshuir pov nya taef teugar tmr mqsmq nae Miqyaer nawq-anr pyurshuir bi pov laer bifnaeq lef mae. Tiqdzer dzaq aernar, nar pyurshuir pov za-euq nar, nawr Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni ya zmq nga iqnyir. Nawr irshaqzaq-anr ya cawba nga. Haeq teu ngar Miqyaer gar bimr laer lafsawq bifnaeq laf-eu de, nar teu ngar haeq aqdui ha Miqyaer nae bifnaeq laf nga laer, Miqyaer nae baenaeq laf-eu teugar teu-aq Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav bigeuf maqngeur nar, Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni bizmq ni bifnaeq laf nga laer aqdui ha yasiq nya nga iqnyir. Teumirnae gardeur dzawgeuf-eu jeq lawr, mrnya-eu yawnya dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mae laer taqngae laer aer nga iqnyir de. Nar aqdui ha ghaq tiqbyan tiqlof-anr nae mrdzaq khawf dawr nya le laf. Mrdzaq khawf dawr nya le teu-eu khawf ni Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqyuif aqnyir heulof-aer aer ma. Tiqghaq nav nav yawqjawr navluf lawr, jawrshar maqdov ni maqya mrdzaq maqya khawf dawr ni yashaq mae lawr iqnyir. 2 nan 3 nan mr-ir nar, 4 nan 5 nan laer ya naq laer jawr mae lawr. Khoer khawf ni tiqjeq ngar iqnyir. Miqyaer aqyawfmaf-anr aqjox-aer bi dzawgeuf-eu jeq maqngeur nar khawf ni Miqyaer-anr cawq bi cawq taf-eu jeq bidov larni laer Miqyaer laeqhmq taq-eu jeq pyeuf nga. Haeq laer aermawf nya, aqjeq mirnae heulof, ngar heulof-aer nga laer nar, aqdui ha tsawrhaqzaq teu-aq shaq-awr zanq-eu jeq maqkeuv lar nar, myaqmyaq tiqpav Miqyaer maqshar pov nya lawr. Nar shaq-awr zanq-eu jeq keuv lar nar beu Miqyaer shar pov mya lawr. Nar teumirnae Miqyaer aqyawf-anr bi shar pov maqngeur nar, aqdui ha-euq daefzir teu aqgeu jeq aryaer huiq nga laer bisiq nya-eu gharduq pyeuf nga laer aermawf nya. Nar aqyuif aqnyir tiqghaq nav nav maqnar maqgawr ni yawqnan navluf gar mrnya khoer-aq, Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf-eu mae. Teu khawf ni Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir lafsawq mae. Hae Miqyaer nawq-anr maqbifnaeq nar, 3 nan mr nae 5 nan ya naq mae. Jawrshar maqdov-aq. Hae teu ngar, aqdui ha Miqyaer nae bifnaeq lafsawq teu zmq nae aqgeu paw dzerdzaq zmq le laer aqdui ha navjav-eu nga laer. Nar teumirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni zmq kar-eu laer heulof kurcawq ma. Tiqghaq nav nav beu aqcawq-anr ghaq bif-eu maqngeur nar, aqcawq-anr dawqmuiq bif-eu yawnya nga lawr iqnyir. Hae teu khawf ni ngeur mae de, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-awr nae aqdui ha ya zmq mae iqnyir. Tiqjeq tiqjeq-ir ma. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni ya zmq mae laer taq nga. Aqdui ha yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni ya zmq nga. Aqdui ha mawrdo-anr anr-eu taf-eu teu dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu mirnae uqshoe ba aer ma lawr. Miqyaer aqyawf-euq gar bimr laer aqdui ha-anr baenaeq laf-eu mirnae lawr iqnyir. Nar gardeur haw ma. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 31-anr heulof-aer taq nga. Khoermirnae, nawmaf dzaq-awr dawr-eu maqaer, aqjeq mr-eu maqkaq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq laer taq nga iqnyir. Aer gar deuq haw ma. Dzaq-eu laer aer gar, dzaq-eu aqdir aqmar dzaq-eu lawr aqyuif nyir-eu. Dzaq-eu teugar teu ghawqmya jeq jav nya aqyuif nyir-eu. Tiqpov nav nar, maeflar-euq mir dzaq-eu, yar yamr-ir mirnae ghaq bi mrlar laer dzaq-eu, maqngeur nar khawfni dzaqbyawq dawrbyawq-eu de, maqmaeflar khawfni dzaqmawf-eu baqdanae dzaq-eu laer keuv jav mya lawq aqyuif nyir-eu. Nar dzaq-eu baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov-ar ni pyeuf-ir nya nga. Aqjox-aer yawshaef khanqsaer maqdov-ar ni pyeuf-ir nya nga laer aernar, tiqghaq nav nar dzaq hawr jawr, tiqjeq gardanr maqtsoeq gar dzaq-awr nae, mawrdo dzaqtsur ghae-aer nae, maqngeur nar khawfni, yawqha-euq mawrdo-anr maq lavsav nyani nargawr ghawqmya dovlar-euq nar, Miqyaer gar maqmr nyani pyeuflar-euq nar, khoer khawfni lavtsoeq jeq pyeuf-eu nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov-ar nga. Nar dzaq ngae tiqjawr khawfni aqcawq-anr maqya haw teq nga. Ngar yadzaq jav mirnae haeq nawr aqdzaq maqjav nga laer aqcawq-anr dzaq hawr jeq khawfni maqya pyeuf nga. Haeq tov janr nar khawfni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov-ar nga aqyuif nyir-eu. Nar tiqpov par haw ngae, haeq gar deuq lawr, dawr-eu maqaer laer taq nga lawr. Dawr-eu teu khawfni, aqgeu jeq dzaq dawr khawfni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni janr-awq laer nga. Aqgeu deuq ir-awq ni jirbaq taer dawrdawr can-awr, aqgeu deuq ir khawfni byaer taer dawrdawr can nar-awq ni, Kalizaq laer aertaq teu-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu nmr arciv yawshaq nga aqyuif nyir-eu. Nar teumirnae aqdui ha teu nae ya caevghawq nga, ya caevghawq-eu, ya byaerdzae nga aqyuif nyir-eu. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni aqgeu jeq la, aqgeu jeq mr nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar la laer aqdui ha ya povtser haw-awr nae khoerjeq yamr nga aqyuif nyir-eu. Aqgar deuq gui ma. Lormav deuvma 6 deuvzaq 13 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf-euq arsaer deuq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu gar zmq-eu keuka bipyeuf ni iqbax-anr taq anaeq laer taq nga. Shir-euq garnae ghofdaef lar-euq tsawrhaq lof-aer, yawqha-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq-awr, nawmaf-euq arsaer deuq khawf tsaq-awr dawr-eu jeq-euq gharduq zmq-eu keuka pyeufni Miqyaer-anr anaeq-awq laer. Aqyuif nyir-eu, aqduimaf-euq mawrdo arsaer teu lawr, mawrdo arsaer teu gar teu lawr, dzeurlaf ngae, aqdui ha iqdaeq iqcae-euq garkawv zmq maqngeur nar, maqmuiq jeq mr-eu zmq ngar aqkuir aqlaf khaqmae nuinoeq dawqtawvluf teu lawr, mawrdo teu-awq banq-awr joe-eu nar, khoerngae nar, heulof zmq ngae nar, Miqyaer aermawf nar, aqdui ha iqbax mr-eu keuka bipyeuf nga laer mawf nga. Keuka nar beu-eu zmq jeq lawr aqyuif nyir-eu. Haeq ghoer jeq bipyeuf nga laer. Nar teumirnae shir-euq garnae ghofdaef lar-euq tiq ghaq lof-aer yawshuif shuif-aer, yawshuif shuif-aer baepar-awq. Yawshuif shuif-aer noeqpov noeqpar nae, nawq-euq arsaer teugar teu arhu dzeurlaf ngae, jirbaq dawr-eu gharduq zmq nga lawr, aqcawq-anr diq-eu gharduq zmq nga lawr. Khoerlof-aer zmq-eu lof-aer durni, dawrnaq-aer jav-eu jeq-anr yawmuiq jeq zmq-awq laer mawf nga aqyuif nyir-eu. Haeq gar haw ngae, aqdui ha-euq aqlaf nae baqdanae armyav ghaq-anr lavnar-euq maqsiq. Aqdui ha aqlaf baqdanae aqcawq-anr armyav ghaq lavcoeq maqsiq. Khoerlof durni iqnan shir-euq garnae ghofdaef lar-euq tiq ghaq lof-aer yawmuiq jeq zmq-eu keuka pyeufni maqngeur nar, keuka bigeuf laer Miqyaer-anr anaeq-awq laer geuf nga. Arhu dzeurlaf ngae, maqmuiq jeq zmq-eu khoer, iqnan-aq, aqdui ha aqlaf teugar teu guiqlanq pyeuf-eu aqlaf bipyeuf-awq laer aermawf nga aqyuif nyir-eu. Nar, heulof-aer pyeuf-eu gharduq-aq, Miqyaer aqdui ha-euq gharduq arpoeq bifdzeur nga aqyuif nyir-eu. Haeq gar aer ma, aqdui ha aqlaf teugar teu zmq-awr nae maqmuiq maqjaq-eu jeq, aqcawq-anr diq, aqcawq-anr lavcoeq, aqcawq-anr lavdeuq-eu, aqcawq-anr saef-eu, aqcawq-anr coeqler deuqler jeq janr-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq aqlaf-anr smrsaeq nae bi taf-awr nae shiq bi yoer le mae. Aqdui ha gharduq tsiqshawr naeqlaf mae. Teumirnae shir-euq garnae ghofdaef lar-euq tiq ghaq lof-aer durni, aqdui ha aqlaf teu dzeurlaf ngae zmq-eu lof-aer maqzmq ni lawr, aqdui ha Miqyaer-euq gharduq aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu aqlaf bipyeuf kar-euq laer heulof-aer aermawf nga aqyuif nyir-eu. Nar, aqdui ha aqkuir teu, aqdui ha aqkuir teu dzeurlaf ngae, irkanr nae dov-ir nar, lawr, irkanr nae dov-ir nar, maqmuiq jeq mr-ir-euq, jirbaq dawr-ir-eu garkawv-anr can-ir-euq, lawr, iqdaeq iqcae-eu garkawv-anr can-ir-euq, aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu garkawv-anr can-ir-euq, banq-awr joe-eu garkawv-anr can-ir-euq khoer, dawqtawvluf Miqyaer aqdui ha-anr tsiqshawr naeqlaf nga. Aqjox tsiqshawr naeqlaf nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir smrsaeq nae taf-awr nae shiq bi yoer le nga. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha nae can-euq garma yawoer kanr, maqmuiq maqjaq-eu kanr tsiqshawr naeq ma laer aqyawf nae tsiqshawr naeq nga aqyuif nyir-eu. Nar teumirnae aqdui ha aqkuir teugar teu zmq-awr nae maqmuiq maqjaq-eu jeq-euq mr-eu keuka maqngeur nar, arsaer khoertaq bipyeuf laer aertaq nga. Iqnan nawq-euq kuirtof ciqdov-iq nar, aqcawq-anr ghaq bifnaeq-ir-eu. Iqnan nawq-euq kuirtof ciqdov-iq nar, Aqcawq-anr guiqlanq dawqmaeq-ir-eu, iqnan nawq-eu aqkuir kuirtof ciqdov-eu nar aqcawq-anr ghaq bif-eu, iqnan nawq-eu aqkuir kuirtof ciqdov-eu nar aqcawq-anr cawba-ir-eu, arsaer maqngeur nar keuka bipyeuf-awq laer dzeurlaf ngae, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha nae mrlaeq-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr aqkuir-anr smrsaev taf-awr nae siqyoer le nae aqdui ha nae can-euq yawbanq yawlaeq khoer-anr tsiqshawr tsuir mae laer yawoer lof taqpar daef laer aermawf nga iqnymr. Nar gardeur tiqpov par-eu ma. Aqdui ha-euq uqduq-anr irnmf-anr sharnoeq-eu, sharnoeq lawr iqnymr-eu, nishawq teu-aq heughaq-anr heulof janr ma ta laer maqngeur nar yawmuiq jeq maqshar noeq ni, yawdoer jeq taer sharnoeq khoer lawr, maqmuiq-eu nuinoeq khoer dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-eu uqduq-anr aqgan uqkhov nae bikhof-eu nae bitsawv boe-eu nae siqyoer le jir ngaq iqnymr. Khoernga, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr tsiqshawr naeqlaf-eu, aqdui ha nuinoeq maqmuiq-eu khoer-anr tsiqshawr naeqlaf-eu, aqdui ha nuinoeq khoer nishawq banq-awr joe-eu, aqcawq-anr diq-ir-eu, aqcawq-anr lavpov pov khof-eu khoer noeq khoer dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqgan uqkhov khov nae bitsawv nar-awr nae siqyoer le khoer aqdui nuinoeq dawqtawvluf maqmuiq maqjaq-eu jeq noeq-aer nae mr khoer tsiqshawr naeq-a. Teumirnae iqnan aqdui ha shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu tiq ghaq lof durni yawshuif laer nuinoeq teu, tiqjeq noeq ngae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq, tiqjeq noeq ngae aqcawq-anr cawba-eu jeq, tiqjeq noeq ngae aqcawq aqjox janr nae huiqlar manrlar nga laer noeq-eu nuinoeq khoer zmq-awq laer aqdui ha-anr aerluf nga iqnymr. Nar, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-anr smrsaeq nae taf-eu taef maqngeur, bijuif mae lawr iqnymr. Uqshoe ba aqdui ha dawqcar haw ma lawr, bijuif-eu nae aqyawf-euq mawrdo-anr bitsawv mae lawr iqnymr. Khoer-aq aqdui ha mawrdo nae aqcawq-anr banq-awr joe-euq maqngeur nar, aqdui ha mawrdo nae aqcawq-anr lavcoeq-eu lavdeuq-eu khoer lawr maqngeur nar, yawqha mawrdo yawqha lavcawv-euq khoer lawr iqnymr. Sanqpaq Yeqsur nae tsiqshawr jir mae iqnymr de. Sanqpaq Yeqsur nae tsiqshawr jir mae. Teumirnae mawrdo dovlan ni aqdui ha-euq iqbax mr-euq khoer arpoeq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo dovlan ni siqyoer le khoer nae tsiqshawr jir naeqlaf mae iqnymr. Nar teumirnae haeq gar deur 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 24 lafkhoer heulof-aer taq, aqdui iqbax-anr shirtsaev tsaev-awr tsaq-awr dawr-eu jeq-eu gharduq daefni, Kali-euq mawrdo-euq lafkhoer aqdui-euq iqbax pi-awr, darkawq lafyaq-euq khoertav shirdan-eu mae laer taq nga. Aqyawf nae yanar-euq markhaeq-eu baqdanae nawmaf taqler-euq mae laer. Aqdui ha-euq mawrdo dawqtawvluf arsaer yawqsaer navluf dzeurlaf ngae Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya ngae, maqmuiq maqjaq-eu garkawv maqngeur, maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr zmq-eu khoer-aq, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mawrdo-anr pi-awr nae, aqyawf nae tsiqshawr jir mae. Aqyawf nae darkawq lafyaq-anr kamq shir le mae. Aqyawf-euq mawrdo-anr yanar-euq markhaeq khoer nae aqdui ha muiqlar-euq mae laer taq nga. Aqdui ha taqler-euq mae laer taq nga. Nar teumirnae yawoer-anr taqpar of khof-ir. Haeqgar saqlaq lof arjeq nae aertaq-euq dawq tiqdawq-anr paraer khof lar ma. Miqyaer aqdui ha-anr bi parlar-eu laer baetaq-euq ghaq bif luf-eu, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bi parlar-eu laer baetaq-euq, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer laer taq, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawrlar nar, aqyawf-aq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer taq. Yawoer jeq dawqtawvluf byov jir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer. Aqyuif aqnyir-or, haeq laer taq, tsawrhaqzaq teu daefle ngae nae garma cannya lar-euq khoer-aq, aqyawf tiqpov taef-aer candzaw-awr nae cannya lar-euq laf. Maqngeur-a. Tiqpov taef maqngeur-a, nyiq pov taef maqngeur-a, smq pov taef maqngeur-a, 10 pov taef maqngeur-a, 20 pov taef maqngeur-a, aryar pov nae candzaw-awr nae cannya lar-euq mae. Zaq teu, zaqnanq teu, aqdui ha khawf heulof mae. Candzaw ngae tiqjawr, dawq ter ter, tanq ter ter, lavnar ghae, par turlar nae can laer, heulof-aer maqaer jircoer ni armyav pov maqsiq candzaw-awr nae cannya lar-euq mae. Heulof nga. Aqdui ha tiq ghaq navnav, yawmuiq muiq laer daef ngae tiqjawr, daefma laer noeq ngae tiqjawr, ngar yawmuiq muiq laer maqdaef nya nya laer noeq-eu teu-aq, haeq saqlaq lof nae aer-eu gar ir-anr ma. Maqngeur gar aer-a jeq. Ngar heulof-aer daef-eu laer baetaq nya ta laer, maqmuiq-eu jeq bimr laer baetaq nya ta laer, heulof daefle mya laer noeq ta, maqngeur gar aer-a jeq teu. Aqner zaqnanq lof-aer noeqluf-a jeq. Zaq khoer aqyawf daefdov le ngae nae, ngaq-aq maqbi cannya-eu laer baetaq nya laer aernae maqcan dzaw ni jawr-eu jawr mae laf. Saqlaq lof heulof-aer, ngaq-anr noeqlar nya ngeur mae. Zaq heulof-aer aer maqjawr-a. Zaq maqcan nya ardanq bae ngae, aqyawf-aq can nya laer baetaq mae laer noeqtmq taq-awr nae siqnya-euq mirnae aqyawf ghawqmya pov aryar pov nae candzawr nae aqyawf can nya lar-euq mae. Nar aqdui ha tsawrkhav teu yawmuiq jeq mr ma laer mr ngae tiqjawr tiqpov mr ngae maqmr nya ngae, aqdui ha maqmr nya nya laer byaerdzae shawr nae jawr nga. Arnaer zaqnanq navmaqtser le. Heu mirnae aqyuif aqnyir heulof-aer kurcawq ma. Nawr yawmuiq jeq mr laer ghae ngae tiqpov mr ngae maqmr nya nar nyiq pov mr dzaw. Zaqzaqnanq khoer aqyawf garma can nya ni aqyawf aryar pov nae candzaw-euq lof-aer nawr khawf ni mr dzaw. Zaqzaqnanq khoer garma can nya ni candzaw-euq khoer-aq aqyawf tanqter ter ter-aer lavnar lavnar candzaw-euq mae. Khoergar nae nar aqyawf ghaqler-euq shir-euq khof khoer-aq aqyawf garma can nya mae. Nawr khawf ni ngar khawf ni yawmuiq jeq mr ma laer aer ngae-aq tanqciv lar-eu maqngeur nar tanqlar-eu lavnar lar-eu jeq jav mae, shaq-eu jeq jav mae. Aerlawr khawf tiqnan-aq ghaqler shir-euq khof ya khof mae aqdui ha. Khoerjeq-anr ghaqler-awr nae yadaef mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr tsiqshawr naeqlaf-euq gardeuq-anr hawkhof ghae-awr nae Miqyaer aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur nae ghofdaef lar-euq baoq khoer bifnaeq taq-euq nawr ghaqler nyani, nawr yawmuiq jeq mr nyani, khoermyav taef maqngeur. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav-anr nae ghofdav ler-awr, mq khoertav-anr ghofdav ler-awr, yawshawr saflar aqdui ha-anr bifnaeq taq. Khoer mae, nan-anr nae aqdui ha-anr yawmuiq jeq mrni aqdui ha-anr sheuqghae luf-eu, aqdui ha-anr tsiqshawr naeqlaf-eu. Haeq teumirnae Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer-anr ghoe nar nawr maqmr maqshar nya tiqjeq maqjav laer ngar heulof-aer kurcawq ma. Nar teumirnae aqdui ha mawrdo teu dzeurlaf ngae lof-aer maqzmq ni, dzeurlaf ngae beu maqmuiq maqjaq-eu jeq zmq maqngeur lawr. Iqnan muiq-awr jaq-eu jeq zmq kar-eu laer haeq teugar aer ma. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni zmq-awq laer aertaq-eu, nawq-eu mawrdo arsaer deuq dawqtawvluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni zmq-awq laer heulof kurcawq ma. Nar Miqyaer nawq-anr heulof-aer bidaef-eu laer baetaq-euq mae de laer bisiq nya ma. Nar smr jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq-ir anr ma. Arsaq saq-eu jeq nar aqgeu jeq nga nar, Miqyaer aqdui mrnya-eu jeq-anr bimr mawf-eu mae. Nawr mrnya jeq-anr bimr mawf-euq mae Miqyaer. Aqdui maqmr nya-eu jeq-aq, Miqyaer aqyawf mrnaeq laf-euq mae. Aqdui maqmr nya-eu jeq-aq de. Nar teumirnae aqdui mrnya jeq, Miqyaer aqdui ha-anr bimr mawf-eu mae. De, aqjeq nga laer gar dzawgeuf ma. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 10 heulof-aer taq nga. Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-euq lafsawq zmq-awq laer taq nga. Ghaqkhaer Beqtuvluv aertaq-euq nar, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daefle teugar teu-aq, iqbax lafkhoer daefle-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr nae, aqdui ha nae mr-awr shar-eu jeq-anr, maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr tsiqshawr nae, guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu khoer-anr hawpir-eu tsawrhaq pyeuflar taq laer taq. Nar aqdui ha-anr bifnaeq laf-euq lafsawq maqdur le-eu jeq khoer aqgeu jeq zataq le laer aqdui ha-euq daefzir povduq-awr nae, khoer zmq-awq laer, tiq ghaq tirghaq gawq dav kar-euq, tiq ghaq tirghaq gheu tur kar-euq, tiq ghaq tirghaq ghaq bif kar-euq, tiq ghaq tirghaq Miqyaer jawrgar le nyani sheuq kar-euq laer, cawba kar-euq laer heulof-aer mawf nga. Nar-eu mirnae haeq gardeur hawngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawpir-eu tsawrhaq pyeufnya ni-aq, aqdui ha mawrdo-anr yadzaw nga. Yadzaw-eu tsawrhaq teughaq gar hawngae, arbar gar hawngae, aqyawf mawrdo shiqshaq ghaqkhavni jawrsar dovni aqyawf caev, caev coeq coeq nga. Yawr, aqyawf ha mawrdo khoer yawsaf bi saflar-awr nae, maqmuiq maqjaq-eu jeq teugar deuq-anr khawqpyur dovle gar nae bidov dzae jir-awr nae, shiqshaq teu bimuiq lar laer. Aqyuif aqnyir-or, mawrdo yawdaef daef muiq-eu gharduq, aqcawq-anr sheuqghae nya-eu ghaq bi anrlar gharduq teunavni yamr nar, guiqlanq saflar paw aqdui ha aqcawq-anr sheuqghae nyani, ghaqkhav larni aqjox yamr nga laer nar, teunavni yamr mae. Aerlef nar teunav maqtser par yamr-a siq. Khoer aqjeq nga laer nar, aqdui ha yaerbof yagui-eu mae. Guiqlanq yashar-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzardziv yadziv-eu mae. Khoerngae tiqjawr nawq-anr ghaqkhav lar-eu mae. Haeq gar shiqshaq paw mr-eu lof-aer aqyawfmaf khawfni arpoeq bif bif-aer, aryamq bif bif-aer mr-eu mae. Shiqshaq paw hawmuiq larni, ghaqkhav larni, aqdui ha khawfni guiqlanq saflar paw ghaqkhav larni arpoeq yabif-eu mae. Aryamq yabif mae. Khoer-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu, yaerbof gui-eu, yaerbof dzaw-eu, guiqlanq shar-eu, haeq teu mae. Nar heulof ngae tiqjawr nawr guiqlanq yawdzanr-euq, guiqlanq yawdzanr-euq gar khoer-anr hawpir-eu tsawrhaq pyeuflar nya-euq mae. Nar teumirnae aqdui ha mrkar-eu laer kurcawq ma aqyuif aqnyir-awr. Gardeur hawngae tiqjawr, aqdui ha zaq tiq ghaq-anr sheuqghae laer ngae, aqdui ha mawrdo-anr jeq ter maqsheuqghae gar laer aqjox sheuqghae nmr aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha guiqlanq yawdzanr teu zataq-awr nae, zaq nae taef-aer heulof-aer jawr ma laq? Aqdui ha guiqlanq yawdzanr-euq gar teu maqmr ni, heulof maqngeur ni lawr aqyuif aqnyir-awr. Guiqlanq yawdzanr za-euq teugar teu-aq, aqdui ha zaq nae taef-aer, yur nae taef-aer, baftaq nae taef-aer maqbi jawr aqyuif aqnyir-awr Miqyaer. Aqdui ha guiqlanq yawdzanr khoer yur-awr nae aqcawq-anr khawfni bi tsafgaq-ir mae. Guiqlanq yawdzanr za-euq khoer aqcawq-anr khawfni bi zani gar bimr mae aqdui ha-anr. Nar teumirnae aqdui ha aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nyani, zaq-anr sheuqghae nyani, tsawrkhav-anr sheuqghae nyani, guiqlanq saflar paw aer-eu nar beu, guiqlanq saflar paw-euq zaqnanq-anr khoer-anr sheuqghae nyani, aqdui ha arpoeq bif-awr nae aqdui ha yalaeqhmq nga, Jarlif yagui nga aqyuif aqnyir-awr. Teugar aer ma aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae aqdui ha khoerlof janr nar, aqdui ha khawfni aqcawq-anr sheuqghae nya nga, aqdui ha-anr sheuqghae nya lof-aer aqcawq-anr khawf sheuqghae nya nga. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer mrnya ni, aqyawf nawmaf-euq lafkhoer yawmuiq yawqjeq navluf bibyan lar-euq mae. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, aqyawf-euq maeqshi, aqyawf nuikhanr shir-eu jeq aqdui-euq lafkhoer mrnaeq lafluf-ur. Arsaq saq-eu maqbaw ni yawshaef khanqsaer dawqtawvluf Kali-anr anaeq kar-euq laer taq nga. Nar teumirnae aqdui ha gardeur hawngae, aqyawf laer aer teugar teu-aq Miqyaer-anr aermawf nga. Aqyawf laer aermawf taq, nawmaf aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer laer aertaq teu-aq, aqduimaf Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer lawr mrnya ni, aqyawf nawmaf-euq lafkhoer yawmuiq jeq, yawmuiq yawqjeq navluf byanlar luf mae laer. Teumirnae Miqyaer aqdui ha lafkhoer gar mrluf-eu, Miqyaer aqdui ha-anr sheuqghae luf-eu khoer-anr ya hageuf nga. Hageuf laer teu-aq Miqyaer nae yabi maeq yabi tsov nga. Nawr arpoeq bifnaeq-awr nae yaerbof yagui de, nawr arpoeq bifnaeq-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq yashar nga. Miqyaer nae dawq ya ngaeqcawq nga. Miqyaer-eu iqnan ngar aqjeq yamr la, aqjeq yajanr la laer, Miqyaer-anr aryaq yabif nga. Haeq teu ngar Miqyaer nawq-anr maeqbawq bifnaeq laf-eu, haeq teugar aermawf nga. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer mr kar-euq laer, Miqyaer-anr jaceuq kar-euq laer, Miqyaer-anr sharpov kar-euq laer, khoerngae tiqjawr nawr ghaq zalar-awr, khoerngae tiqjawr nawr Miqyaer-anr jaceuq-eu nuima anrlar ngae tiqjawr, aqcawq-anr khawfni jaceuq-awq laer aernaeq nya mae. Aqcawq-anr khawfni Miqyaer-anr jaceuq gar sheuqghae nya mae. Nar nawr guiqlanq shar nae Miqyaer-anr maeqbawq bif ngae, maqngeur, Miqyaer nae iqbax sharpyaeq ma. Miqyaer nae nawq-anr maeqbawq bif ngae tiqjawr, nawr khawfni maeqbawq za-awr aqcawq-anr khawf maeqbawq bifnaeq nya mae. Haeq teu ngar Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf-euq, aqjeq aqjox-aer baenaeq laf-eu laer siqnya-awr nae daef-awq laer aer-eu nar, Miqyaer aqdui ha-anr aqyawf kuirlaf zaqkhav bigeuf-eu, aqyawf gar bimr-eu, yawf yawshaef khanqsaer dov-ar ni bidaef-eu gharduq baetaq-euq mae laer heulof-aer yasiq nya nga aqyuif aqnyir. Haeq gardeur nae nar arsaq saq ma aqyuif aqnyir. Yawqjawr yawq khawfni saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerluf ma de. Nar haeq gardeur naqliq tiq laf byanlar-euq nga. Aerlef nar naqliq tiq laf-anr nae maqbi dzaeq-ir laer dur-aq aqmyan khawfni dzaeq-ir mir aqyuif aqnyir. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, haeq gardeur ngar khawfni haeq gar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui-awr nae aqyuif aqnyir-anr har ghaenya-euq lof-aer ghaq heulof-aer biflar luf ma. Tiqjawr lafkhoer nyiq nan bif ma aqyuif aqnyir nga. Jawrnan dzeur-euq tiqnan ngae nan naqliq 11 laf-anr, naqliq 11 laf maqngeur-iq, naqliq 12 laf-anr nae naqliq 1 laf-anr geu. Nar jawrnan dzeur-euq smq nan ngae mir, naqliq 7 laf gui-anr nae 9 laf-anr keuvni laer heulof bifluf ma. Nar heu jawr nar, saqlaq arpaq, maqmeuq-eu jawr-eu saqlaq arpaq-anr kurtaq le. Aqyuif aqnyir-anr ghaq bibif-eu laer nar, hawlar nya taef-a. Maqngeur nar awqni ghaq yurgeuf lar nya taef-a laer heulof-aer kurcawq ma aqyuif aqnyir. Aqyuif aqnyir tiqghaq nav gardeur hawluf-eu deuq, yawqha yaerbof dzaw mawf mir-a, maqngeur nar yaerbof gui mawf mir-a laer nar khawfni, heugar yaerdawq khawqnymr paw ngaeqcawq lef nya ma. Yaerbof dzaw mawf mir-a laer aernar awqni gardeur ba tiqsiq tiqpov dzaw-eu jav mae. Nar irkanr jawr nae-awq dzaw nya mae aqyuif aqnyir. Teugar teu har dzaw ngae, ไลฟ์สด janr ma. Hawjeq saqlaq deuq lar lar maeq lar khoer ไลฟ์สด janr nae lafnyir paw jawr deuq maqngeur nar irkanr paw jawr deuq khawfni bi dzaw-eu laer, heulof-aer ไลฟ์สด luf ma. Nar บรรยากาศ laer nga lawr, dzaw-euq sawr-eu khoer, tsawrhaq uiqler nae dzaw-eu khoer, dzawluf-eu khoer aqjox ghae nga laer hawnya taef aqyuif nyir-awr nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui mawf mya laer aernar khawf ni, haeqgar yaerdawq khawq nymr nae sanqbof pardmq janrdov taq-euq ghawqmya jav aqyuif nyir-awr. Haeqgar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer teu khawf ni, yawluiv luiv laer mqbae mir baebae ngae keuv, hawjeq mqbae mir baebae ngae nae boftaq-euq ardanqbae sanqbof nae boftaq-euq khoer yawluiv luiv laer Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuvni boftaq mae aqyuif nyir-awr. Nar, ghawqmyani jav, sanqbof aqdui ha-anr ja shaw taq-euq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr boftaq-euq khoer aqjeq aermawf la? Aqdui ha Kalizaq aqjox yadaef-a. Maqngeur nar Kalizaq jan-eu jeq aqjox ghae-a laer, teugar deuq aer shaw taq-euq teu ghawqmyani bofdov taq-euq saqlor nae nar teumirnae gardeuq oe nae zeur le nya mae aqyuif nyir de. Gardeuq guiqlanq shar caw gar ir-anr ma aqyuif nyir-awr. Gar burkaw laer aertaq-euq teughaq laer aertaq nga. ช่วยอธิษฐานให้กับครอบครัว ให้กลับมาในทางของพระเจ้า laer boftaq nga. Nar teumirnae gar burkaw pyaq khawf ni guiqlanq shar caw naeq ma. Miqyaer-euq paw uqkhawf-aer nyani aqyawf pyaq yawqjir lawr. Nar gardeuq dzar tiq ghaq nar, aqjeq laer aertaq nga laer nar guiqlanq shar caw-eu tiq ghaq aertaq taef nga de nyir de. Teugar deuq burkaw laer aer ghaq-anr guiqlanq shar caw-aer ma, gardeuq boftaq nga laer aertaq nga. ช่วยอธิษฐานเผื่อครอบครัว เพื่อให้กลับมาในทางของพระเจ้า laer nga. Nar burkaw yaerbyan laer, yaerbyan nga, teugar teu nar aqkaq paw aernar lawr. Nar teumirnae aqduimaf guiqlanq shar caw-aer ma. Nar gar de nar aqkar nmrba arsaq saq ma aqyuif nyir-awr nar guiqlanq shar nar shar caw ghaq nar heulof-aer aqyuif nyir-anr heulof-aer dawqsaq saq-awr nae saq ma de. Nar aqkar nmr aqgar saq saq-aer ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shardawq maeqnaeq lafkhoer tiqkawv lof narhaq ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, aqgar hawluf-eu yawqghaq navluf-anr khawfni nawq-euq guiqlanq bi keuvle lawr. Aqda Miqyaer-or hae, aqgar deuq hawluf-eu burkaw yaerbyan guq aqyawf-euq pyaq-eu yawqjir-anr nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma laer heulof-aer tsafgaq dzawrgaq lef nga. Aqda Miqyaer-or hae, aqyuif pyaq yawqjir nawq-anr nae kaq-ir taq-euq maqngeur nar-awq ni, Aqda Miqyaer-or hae, nawq-euq garma-anr maqcan ni dov-ir taq-euq. Iqnan Aqda Miqyaer-or hae, aqyawf nawq-anr tsafgaq dzawrgaq lar-eu teu-aq, nawq-euq garma lafkhoer canlarni, nawq-euq lafkhoer of khoflarni nawr cawba naeqlaf laer aqyawf heulof-aer tsafgaq lef. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawr cawba naeq-awq. Haeq laer aertaq-euq mae. Aqda Miqyaer-or, ghaqkhaer sanqbof aertaq-euq, nawr jan, nawr jan nar, nawq-euq zawqjir jirlan ni Miqyaer-euq guiqlanq za taef-a laer aertaq-euq mirnae, Aqda Miqyaer-or hae, tiqzawq lafkhoer-aq tiqghaq sarjax zif-awr nae jan-euq nar, guiqlanq shar caw-euq nar, nawr zawqjir jirlan ni Miqyaer jawrpaw, nawr jawrpaw bi of khoflar ma laer nawr aertaq mae. Teumirnae nawq-eu dawqtaq aqdir aqmar pyeuf-awr, nawq-eu dawqtaq aqdir pyeuf-eu dawq, sarjax zif-eu dawq mae laer ngamaf jan-euq mirnae nawq-anr heulof tanqshar ma. Aqda Miqyaer-or hae, gardeuv hawluf-eu tiqghaq nav maqya ngaeqdov-eu noeqshaq noeqzanq-eu jeq maqngeur nar, maqghovshaw-eu jeq jav nar khawfni, ghovshaw-eu jeq bifnaeq-awr nae, noeqshaq noeqzanq-eu jeq yurduv dzae-awr nae, nawr nuisar of-eu jeq bifnaeq lawr. Aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq lawr. Aqda Miqyaer-or hae, gardeuv hawluf-eu tiqghaq nav nargawr-eu jeq-anr yadaq luf nar khawfni, nargawr-eu jeq dawqtawvluf yurduv dzae-awr nae, laqkhaq caer nuisar of-eu jawrshar dov-eu jeq nawr bifnaeq lawr. Aqda Miqyaer-or hae, heu yamq lafkhoer gardeuv lar nae narhaq lar yawqghaq navluf-anr nawq-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq lawr laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqyawf nyir-aq gardeuv dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae ghawq-ir ma de. Tiqghaq nav nav hawqdzaq dzaq dzeur-euq maqsiq, maqdzaq-eu maqsiq-awr, hawqdzaq maqdzaq dzeur-euq nar khawfni, hawqdzaq dzaq-ir-awq laer heulof-aer aernaeq ma aqyuif nyir de nar, heugar deuv hawluf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer heulof-aer dawqsaq saq ma. Heugar Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shardawq zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu dawqcar-anr narhaq-ir ma.